Ата-ананы борчу ол сабийлерин бир джанына этгинчи, бир джанына дегеним, юйлендиргинчиге дери, сиз атагъа, анагъа сабийсиз. Анам, меннге аны юретме, атам, меннге муну юретме, мен кесим билеме. Ол сёзню айтмагъыз. Не ючюн? Ата-ана юйлендириб чыгъаргъынчы сабийин, сиз алкъынчы уллула болмагъансыз аланы, ата бла ананы кёзюнде. Ата бла анагъа къачан да сабийи сабийлей турады, но юйлендириб бир джанына этсе, ол борчундан чыгъады да, борч не затды? Долг. Ол борчундан чыгъады да, сора андан сора джюреги рахат болады. Не ашадынг, къалай ёсдюресе сабийлеринги, не этесе, ол къайгъыны этгенлей турады ана-ата къачан да. Но ол юйлендириб бир джанына чыгъарса, аны джюреги башха тюрлю рахат болады. Энди юйленир ючюн не зат этерге керекди ата-ана, биринчи неге къарайдыла? Къыз сайласанг, ма биринчи къыз сайлайыкъ. Алаймыды? Олтур. Къыз сайлагъан юй, ма джашына келин аллыкъ юй. Алай къарайды. Эм биринчи джууукъ джетемиди деб. Джууукъ джетгенден, Аллах сакъласын, андан ауругъан сабийле тууалла. Ата джаныны тукъуму бирча барады да, бир тукъумну, Аллахха шукур, болмайды алыргъа категорически. Ана джанындан джети атагъа дери къарагъандыла. Джети атагъа дери къарагъанла. Джууукълугъу джокъ эсе, сора анга джашыртын келечи ийгендиле. Ма къызны тилерге сразу келечи ийселе, къыз унамай къойса, джашны джаны ыйлыкъгъан этерикди. Алайды да, уялгъан этерикди. Аны себебинден джашыртын келечи деб болгъанды. Аны ийгендиле, ма бусагъатда да барды. Джашыртын келечини иедиле да, сора билелле, къызны ишленмеклиги къалайды. Энди сыфатын, сюегин кёрген болурла. Сюеги, сыфаты, ишлей билген юйде, тазалыгъы, кирсизлиги. Сёз джюрютемиди? Болады да, алай къайгъы излеб, сёз излеб, аллай, ма аллайлыгъы бармыды? Хантха, хант, шуур эте билемиди? Кесин къалай тута биледи юйдегиде? Атагъа джууаб этемиди? Анагъа джууаб этемиди? Атаны, ананы сыйларын кёремиди? Аланы къачларын кёремиди къыз? Аны, къыз юйде кесин къалай тута билсе, ол баргъан джеринде да кесин алай тута билир. Ангыладыгъызмы? Хо, былай къарагъан бла, ариу къызды, иги къызды, келтирейик. Аллай адет болмагъанды ол сагъатда. Бусагъатда да расчёт салыб, къыз къаллайды деб кёбюсюне сормайды киши. Машинасы бармыды, квартирасы бармыды, баймыды деб соралла. Аны байлыгъындан не барды меннге, кесини адамлыгъы болмаса? Алаймыды? Байлыкъ бюгюн бар, тамбла джокъ. Адамлыгъы болса, байлыкъны этерикди къыз. Ангыладыгъызмы? Джары бай болургъа излеймисе, ишле. Бай болургъа излеймисе, зар болма, сёз джюрютме, къайгъы этме. Аланы этмесенг, саулугъунг боллукъду, саулугъунг болса, ишлеген этериксе, ишлесенг, бай боллукъса. Ол барысы адамлыкъгъа киреди. Адамлыгъынг болса, эл да сюерикди, джамагъат да сюерикди, юйюнгде да къайгъы да, сёз да джюрюрюк тюлдю. Ангыладыгъызмы? Ма ол халда къарагъандыла, къызны ма бу айтхан затларыбыз барысы да юсюнде эселе, тукъумуна джууукъ джетмей эсе, сюегин, сыфатын джаратхан эселе, къызны адамлыгъы бар эсе, ма адамлыкъ дегеннге сёз джюрютмегени, тил этмегени, тазалыгъы, шуур эте билгени бар эсе, келечи ийгендиле. Сора ол келечини, джашыртын келечи ийселе, келечи эки бетли да ойнагъанды. Это уже лицемерие называется. Ол алай айтханды: «Ма ол джаш сизни излейди ол юй, сиз анга хоу дерикмисиз?» — деб, къызны джанына ма алай джашыртын соргъан этгендиле. Сора къызны джаны: «Огъай, этерик тюлбюз биз алагъа, чыкъ дагъыда, бизге джаратмайбыз», — деселе, сора джаш джанына айтханды: «Огъай, тилеген атха къалмагъыз, сыйыгъызны тюшюрмегиз, этерик тюлдюле ала сизге», — деб, джашыртын келечи алай айтханды. А къызны джаны да: «Хо, энди бир-бирин джаратсала, этерикбиз», — деселе, сора ол джашыртын келечи: «Сизни была джаратадыла, дженгил келечиле ийигиз дейле», — дегендиле. Келин аллыкъ адам ол къызы болгъан юй ол джашха берлиги бла бермезлигин билген этгенди. Как-то вот адам табыбмы, ол къызгъа джууукъ джетген адаммы болады, иги анасы бла иги сёлешген адаммы болады, атасы бла иги сёлешген адаммы болады, ма алай джашыртын адам иеди да, да берликбиз энди ол адамлагъа уа, сёз джокъду, ол тукъум бизге джууукъ джетмейди деселе, сора уже къоркъмайын келечилени ийген этгендиле. Келечиле ол сагъатда къалай баргъанла? Ана къарнашны салгъанла биринчиге. Ана къарнаш, кюеу адам бар эсе, кюеу. Дагъыда да хоншудан болса да, ата джандан болса да, дагъыда бир эр киши. Тиширыу адам да эки тиширыуну алгъанла. Келин адам, и ол юйюнге келген келин бар эсе, ол келин адам, алай тюл эсе, ананы абсыны. Эки тиширыу, юч эр киши. Эки эр киши, эки тиширыу да баргъандыла. Баралла, келечиликни айтадыла. Келечиле, ма ол заманда, джашла, ма аны да билигиз. Келечи баргъан сагъатында къызны юйю этмезлик болса, келечини юйге джыймагъанды. «Келигиз, олтуругъуз, ашагъыз», — демегенди. Ала къуру къол бла бармагъанла, бир пакет алыб баргъанла да. Ол пакетни къызны джаны алса, къызны джаны хоу дегенини белгисиди ол. Пакетни алса, ма была элтген къолтукъну ала эсе, подарокну, ала къыз джаны берликлерини, хоу, берликбиз деб сразу айтыб къоймагъандыла. Берликбиз дегенни магъанасын билдиреди ол джаш джаны элтген пакетни алсала. Ангыладыгъызмы? Сора пакетни да алмайын, юйге келигиз деб, юйге да чакъырмасала, джашны джаныны кёлю къалмагъанды. А, была бизге къызларын берлик тюлдюле, аны ючюн алмадыла деб, сора кетгендиле. Дагъыда да бир талай замандан ол юйге къатышыргъа излеселе, ол къызны алмай боллукъ тюлбюз деселе, джашыртын келечини да ийгенле, дагъыда да туура келечиле да баргъандыла талай. Юйге баргъан сагъатда, хан уже экинчи, ючюнчю келселе, ала эшикден ашырмагъанла. Юйге кирдилеми, хан шуур саладыла. Салалла, къызны беригиз деген ол сёзню тиленселе, къыз джаны сёлешиб кюрешмегенди. Аякъ бла, ну, чашка бла сют салсала, сют, молоко, сютню салсала, ол аны белгисиди. Биз къызны берлик тюлбюз, она молодая деб билдиргенди. Бу джаш къызды, биз берлик тюлбюз деб билдиргенле. Значит, сютню салдыламы чашка, аякъ бла? Сора келселе, къызны берлик болсала, къайнагъан сютню салгъандыла. Къыз уже берирча болгъанды, созрела, берликбиз, келишсек деб. Сора ногъананы да салгъанла. Ногъана малда, хо, тиширыугъа салыннган сыйлы сюек. Аны юч сюекчиги барды да, ол юч сюекчик. Юч кере келсегиз, ючюнчю кере билдирирбиз дегенле. Ногъананы салсала, уже къууаннгандыла келечиле. А была берликдиле, ючюнчю кере келсек деб билдиргендиле. Ангыладыгъызмы? Джашны джылы уллу болса, возрастда, ол сагъатда аллайла кёб болгъандыла. Сора ма алай тилеген сагъатда, если джашны джылы уллуду деб, къызны джаны алай айтмагъанды, джюреклерин къыйнамайыкъ деб. Сора айраннга гырджынны чанчыб салсала столгъа, ол аны белгиси болгъанды. Это примета, что ол берлик тюлбюз. Джашыгъызны джылы уллуду, берлик тюлбюз деб билдиргенле. Вот. Ма алай этиб, келечилеге ма аллай затланы салгъандыла. Сора бир кере келдиле да, уже хоу дегенлерин билдирдиле. Кетелле келечиле, экинчи кере да келедиле. Экинчи кере келселе, къолларында саугъаларын алалла, подарокларын аладыла. Хантла саладыла. Ол хантлада къууурулгъан къырым тауукъну салсала, джартысын, къалымны джартысын беригиз деб билдиргендиле. Саулай да салсала, къалымны саулай да беригиз деб билдиргенле. Къалым. Къалым, хо, ма джашны джанында береди да, вот, къалым, джарашыргъа иерге, джарашыргъа затха, ачха, зат ийгенлерин беригиз деб билдиргенле. Айраннга къалын айранны салсала, къызны уллу къарнашы барды деб билдиргенле. Сют башыгъа гаккыны артыб, гаккыны салсала джашы, къыз байды, анга кёре джюрютюгюз кесигизни деб билдиргенле. Вот, ма сёлешиб къыйналмайын, ма бусагъатда осу бар, бусу бар айтылады да, алгъын алай айтмагъанла. ГП айран ма былай пиринччиклечады. Ол ма аны салсала, къызны гитче эгеччиклери, къарнашлары кёбдюле, ну, сабийле кёбдюле, къыз анагъа, атагъа болушхан этеди. Ну, в основном анагъа да, ол юй джумушха болушады, берлик тюлбюз деб аны да билдиргендиле. Огъай, огъай, биз сизге ие турурбуз, болуша турур деб келишселе келечиле бла, аны да этгендиле. Вот, ол сагъатда сабийле кёб болгъандыла да, къайдам, 10 сабий, 11 сабий, джети-сегиз сабий, ма алай. Ма алай белгили, бир да кёб белгилелле, мен аланы бусагъатда барын да айтыргъа заман боллукъ тюйюлдю. Челекге былай сууну салыб, ичинде саплы болса, аны белгиси да къарнашы барды, уллу къарнашы барды деб билдиргенле. А челекде суу салыб, саплы болса, уллу эгечи узакъдады, аны келлигин сакълайбыз деб билдиргенле. Вот. Отну къатына юч джаркъан атса, джаркъан не болгъанын билемисиз? Ма от этиле турады да, от этиле тургъаннга юч агъачны, джаркъан, дрова. Келтириб аланы салсала, то же самое, юч кере келигиз деб билдиргенле. Ангыладыгъызмы? Вот. Къуру чоюнну отха салсала, джукъ берлик тюйюлбюз, этерик тюлбюз деб билдиргенле. Ма аллай Къарачайны аламат белгили затлары кёб болгъанды. Сора къызны кёре келген сагъатда келечиле, кёре да келгенле да, юйге, ма сёз ючюн, джашны алыб, къызны юйюне келечиле келген этгенле. Бусагъатдача къыз ишге барыб, джюрюб, къайдам, школгъа джюрюб, тюкеннге джюрюб, больницагъа джюрюб, врач болуб, неме болуб, аллай болмагъанды ол сагъатда. Къыз юйюнде тургъанды, къайры баргъанда, суугъа баргъанды, къайры баргъаны да той этгендиле. Къызла, джашла бир-бирин кёрюр ючюн той этгендиле. Ангылаймысыз? Ма ол тойда бир-бирин кёрюб, бир-бирин джаратыб, ма аны бла юйлениу болгъанды. Юйлениу тойлада. Тойла да тюрлю-тюрлю болгъанла да, эрикген той дегенде, джаш, къыз бир-бирин кёрюр ючюн иш этиб, эрикген той этгендиле. Джыйын той, ол келин келсе этилген тойду. Стым той, сабий тууса этилген тойду. А эрикген той, тойла юч тюрлю болгъандыла. Джыйын той, стым той, эрикген той. Эрикген тойда джашла, къызла бир-бирин кёргендиле. Аны иш этиб тийреде, былай бир уллу комната, бир уллу юйге, келини да, джашы да болгъан юйге джыйылыб, джашла, къызла той этгендиле, чтоб бир-бирин кёрюр ючюн. Анда той этгенле, джюзюк оюн, джырна оюн, кюбюрчек оюн, тепсеб турмайын, ойнагъан да этгендиле. Ол ойнагъан сагъатда бир-бирин кёргендиле, бир-бирини халисин кёргенле, сёлешгенин кёргенле, сёлешиучю къыз белгилиди. Къайдам, кесин тута билген къыз белгилиди, тынгылагъан къыз белгилиди, тангнга дери той барып турса, уже нет да нет аны кёрген, марагъан джаш аны сынагъанды. Алаймыды? Вот. Сора юйге келечиле келселе къызны кёре, къызны берлик болмасала, къыз джаш болса, джашил чепкен кийдиргенле. Вот зелёное платье, джашил чепкен кийдиргенле. Она ещё молодая. Бу джаш къызды, берлик тюлбюз деп билдиргенле. Чепкен этерча мадары болмагъан юй джашил хотачыкъ салгъанды. Ангыладыгъыз? Хотачыгъы. Андан сора эшмелери бла да болгъанды белгили. Эшмелеринден да билдиргендиле. Ма чачыны эшмени эшип, если къызны сыртында бир эшмеси ийилип тура эсе, она молодая, аны тилемегиз деп билдиргенле. Тойгъа баргъан эсе да ол къыз, бу джаш къызды, муну тилемегиз деп билдиргенле. Ангыладыгъызмы? Если билмейин келечиле, анга сёз таусулгъанын билмейин келген эселе, къыз эки эшме этип, бир эшмесин сол джаны бла ийип, бир эшмесин сыртында тура эсе, ол сёз таусулгъан къызды. Ангыладыгъызмы? Сёз таусулгъан. Сёз таусулгъан. Уже кимге болса договориться этилип тургъан. А, къызгъа сёз таусулуп турады, биз билмей келген эдик дерге боллукъ болгъан. А, айт. Тойгъа да къызла, джашла, тойгъа баргъан сагъатда да сёз таусулгъан къыз тойгъа алай кёп да бармагъанды. Но огъай-огъай, энди сёз таусулгъанлыкъгъа, къайдам, юйде эсе кел, хахай деп къоймасала, сёз таусулгъан къыз эки эшме этип баргъанды. Эки эшмеси болгъан къыз, аны да ма былай сол джанына ийип, ма айтханымча, онг джанына болса, сёз таусулгъанын билип, джашла аны абезекге тутмагъандыла. Тепсерге чакъырмагъандыла. Къыз кеси джууукъ джетген джашы бла тепсегенди. Сора къызны юйлери кеси разы болмайын, юйлери берге да этелле да, ма къызны, ол ата-ана мынга бармай мадарынг джокъду деселе, къыз хоу десе, дегенле болгъандыла. Къыз тойда сол эшмесинден ма былай къолу бла былай тюз тутуп тура эсе, сол джанындан, джюрек джанындан. Мени кесим джюрегим сюйген, кесим джаратхан джашха берелле деп аны билдиргенди. А онг джанында эшмесинден, джашла, если къызны онг джанында эшмеси да бери, сол джанында эшмеси сыртында эсе, къыз сол къолу бла да, вот с левой рукой, ма былай бир джанында тутуп тура эсе, онг эшмесин тутуп тура эсе, къызны билдирген этгенди. Это намёк. Мен джаратмагъан джашха берелле мени деп билдиргенди. Если аны сюйген джашы аны кёрсе, къызны джаратхан джашы аны кёрсе, он добился, чтоб кесине неме этеди. Это примета девушки. Ангыладыгъызмы? Къыз билдирген этгенди сюйген джашына, меннге, башха джерде тюбемегенди да, только тойда тюбегенди. Мени сюймегениме берген этелле деп билдиргени, ма сол къолу бла онг эшмесинден тутса, ма алай, билдирмейин, ну, кёрсюнле, хар ким да билсинле. И неме этгенди. Сора анга кёре атлагъанды, аны джаратхан джашы бар эсе. Вот. А онг къолу бла онг эшмесинден тута эсе къыз, мен бай джерге барама деп билдиргенди. Бай джерге барама деп билдиргенди. Сора тойда бёркле да талай тюрлю болгъандыла да, къызны да, джашны да бёрклери ма былай мийигирек эсе, бёрклерини башлары былай сыйдам болгъанла бардыла да, и высокие шапки, бёрклери былай ёргерек ишленнгенле. Къыз да, джаш да ёререк бёрк кийген эселе, экибиз да кесибизни разылыгъыбыз бла, джюрек разылыкъ бла этгенбиз бу ишни деп, муратыбызгъа джетдик дегенни билдиргенле. Къарагъыз, къаллай бир акъыл болгъанды адамлада. А сора ол сагъатдагъыла къарангыла, ол сагъатдагъыла джукъ билмегенле деб сёлеширебиз. Нет, оказывается. Ма ол затны этер ючюн къаллай бир сёз сёлеширге керекди. Ол сёз сёлешгенингде кими терсине ангылайды, кими тюзюне ангылайды, аны бла юйдегили боламыды, болмаймыды? Сёз чагъылады. Вот, джанларым, кёзлерим, ма аны бла неме этелле, келечиле келдиле. Хо дейле, разы болалла. Разы болса, ючюнчю кере келселе, разы болсала, ана сынджыргъа тийгенди. Ма от сынджыр деб барды да, от печде, от сынджыр. Ма ол от сынджыргъа ана тийген этгенди. Сора ана тийсе, аны магъанасы да ол болгъанды. Энди биз бир болабыз, ну, от, очаг да бирге болады, толу боллукъла, хо дейбиз. Келинни анасы. Келинни анасы от сынджыргъа тийген этгенди. Вот. Ма аны бла сёз тауусалла, кетелле, ну, Аллахха шукур, юй-кюн болалла, келинни элтелле. Но алай этиб, джанларым, кёзлерим, баралла, юй-кюн боладыла, юй-кюн болгъандан сора, кёресиз, бусагъатда эшитесиз, барды дегенинг бла чачылды деб эшитиб къаласыз. Развод. Ол заманда разводла нек болмагъандыла? 100-де бир адам, эки адам айырылгъанды ол сагъатда. Чыдам, тёзюм, басымлылыкъ. Басымлылыкъ болса юйдегиде, чачылгъан адет болмагъанды. Эр киши от, тиширыу суу дейдиле. Эр киши от деген, эр киши ишден келсе, ол сагъатда малчылыкъ, джерчилик, къошдан тюшген, бусагъатда да ишден келсе, былай эшикден киргенлей тиширыу: «Не болду, не хапар, не ачха келтирдинг?» Алай этиб тебреген кёб болады. Эр киши ишден келдими, 2 сагъатны тиймезге керекди ол эр кишиге. Шуурун аллына сал, джумушуна къара. Андан сора неме этиб, эр кишиге соруула бериб, джанындан этмезге керексе. Не ючюн? Ол тышындан арыб келеди. Къыйналыбмы келеди, къууаныбмы келеди? Солумагъа къой. Телевизоргъамы къарайды, ма бусагъат джашаугъа да, ол сагъатда телевизор болмагъанды. Аны тамагъындан кириб къалмазгъа керекди тиширыу. Сора солугъандан сора джумушунгу да айт, ушагъынгы да эт. Эр киши хыны да этер, джууаб да этер. Ол алай айтды да, мен да былай айтайым деб, тиширыу анга къадалыб джууаблашыргъа чабаргъа керек тюлдю. Тёзген тёш ашар дейле. Тёзмеклик юйдегилени чачмакъды. Тёзюм, чыдам, бир-бирин ангыламакълыкъ. Эр киши тюз болуб, башха адам къыйнаб, эр киши аны тарыгъыб келди эсе да тиширыуна, ол аны байракъ этиб, да ол айтды эсе, сен да айт, неге этди ол сеннге алай, кел, алай этейик деб, тебирерге керек тюлдю тиширыу. Тохта, сагъыш этейик. Алай болмай, былай боллукъ болурму? Къой, ол да джангылгъан болур. Къой, тёзейик. Джангылгъанны, бир джангылгъанны Аллах да кечеди. Дженгиллик этмейик деб, эр кишини тиширыу басаргъа керекди. А бусагъатда уа, сен алай айтмай, сен былай айтмай, болумсуз, сен ачха келтирмей, сен быллай марка машина алмай. Ма разводла неден болалла? Эшек арбалада, ат арбалада джюрюб да тургъанла аталарыбыз, аналарыбыз. Аланы сыйлары бизде болгъан эди. Неде баргъанынга да не имеет значения, магъанасы джокъду. Не ючюн? Самолёт бламы келдим мен былайгъа, джаяуму келдим, машина бламы келдим? Главное, келиб, адамлыкъны кёргюзтюб, адамланы къууандырыб, сёз, тил этмейин, адамлагъа сый-багъа бериб кете билирге керекме. Алаймыды? Сен келген машинанга махтаныб, юйюнгде да сен ол машинаны нек келтирмейсе деб, ол эр кишинге джууаблашыб, ма алай бла юйдегиле чачылгъан этелле. Ма алай бла чачылыу болмагъанды, тёзюмлюлюк бла. Эр киши дженгиллик этсе, тиширыу тёзген, тиширыу дженгиллик этсе, эр киши тёзгенди. Сора тил этмеклик. Юйде сёз эшикге чыкъмасын, эшикдеги сёз юйге кирмесин. Ким не зат эте турады? Биягъында айтханыбызча, аламат машинадамы барады, аламат атымы барды, аламат ишими барды, анга зар болмазгъа керекди. Аносу барды, мени джокъду, кёремсе деп къыйналса, адамны саулугъу кетеди. Зарлыкъды ол. Зар болса, адамны саулугъу кетеди. Саулукъ кетсе, джюрекде къан тюз ойнамайды. Инсульт, инфаркт неден болады? Андан болады. Сора анга къыйналмайын, ол сенде болмай, ол адамда бар эсе, анга къууансанг, Аллах сеннге да буюргъан этерикди. Биреуге не излесенг, Аллах кесинге аны да береди. Алгъыш эт ол биреуде болгъан затына. Къууан. Джокъмуду сенде? Зарлыкъ болмасын. Ишле. Ишлегенни айыбы джокъду. Эки ишде да ишле, беш ишде да ишле, ол ишди, бу ишди деп ыйлыкъма. Ишлемеген, тилеген, олду ыйлыкъгъан. Олду аман. А ишлеп, халал рысхысы бла джашап, халал рысхысы бла юйдегисин ёсдюрген, адамлыкълары бла юйретген ата-ана, ма олду сыйлы адамла.